Selämneerim herkezini, kim bizimnän birliktä. Saygılı siircilär, benim elimdä gözäl bir kiyatçık, bir şiir toplumu. Onun avtoru Komrat kasabasında yaşayanı Kristina Koçan. Herbir bu kiyatçıın sayfalarında erleşik bir büük istoriya, sevgi, saygılık, umut. Ne taa annadacek bizim musaafirimiz studiyamızda Kristina Koçan. Sabaanız hayırlı olsun, Kristina, nasılsınız? Hayırlı olsun, iiyim, saa olun. İi keyflän geldim sizä. Saa olun, çaardınız. Önceliklän kutlêêrım sizi, ani çıktı bölä bir gözäl şiir toplumunuz. Bilerim, ani vardı sizin yaratmalarınız, vardır, okudunuz onnarı studiyamızda da, bibliotekalarda da. Bilerim, ani onnar erleşikti Gagauz Birlii yaratmalarında, jurnallarında. Buna sevinerim, ama pek çok sevinerim, ani bölä gözäl bir şiir toplumu çıktı üzä, eni tiparlandı. Seslä, canım. İsteeriz seslemää, ne var bu sayfalarda, bu gözäl şiir toplumunda. Seslä, canım, bu, ilkin isteerim sölemää, Seslä, canım, bu bir danışmak, ilk sıra kendimä. Çünkü açan yazılêr şiirlär, ilkin kendi kendinä yazêrsın. Burada dooru sölediniz, hem beendim, nicä sölediniz, umutlar, umutlar, düşünmeklär, istemeklär. İsteerim paylaşmaa onnarın hepsindän, onuştan çıktı bu toplum. Ne var bu toplumda? Şindi, elbetki, gagauz dilindä şiirlär, rus dilindä şiirlär. Ne kadar onnar erleşik burada? Hem dä ne kadar vakıt onnar toplandılar da erleştilär buraya, bu gözäl topluma? Bu şiir toplumu, var nicä söleyim, ani yazıldı bir 10 yıl içindä. Yavaş-yavaş topladım, ayırdım, angısınarı koyayım burayı, burada diil hepsi var taa. O da var üç bölüm. Var benim şiirlerim, sora gider benim şiirlerim paralel çevirmeklän rus dilinä. O çevirmekleri yaptı bir kızçaaz Rusiyadan, Kristina Andrianova kniga, bir talantlı bir kız, bir poet. Hem üçüncü dä bölüm orada var, bän Puşkinin üç şiirini çevirdim rus dilinä. Puşkin benim, pek beenerim Puşkini, nicä yazêr. Hem dä bir konkursta aldım pay, da kararladım, ani onnar da girsinnär bu topluma. Ölä mi? Ama bir-iki sayfa ya da bir şiiri var nasıl mı okuyasınız? Bekim ana dilimiz için, bekim, te dediniz, Aleksandr Sergeeviç Puşkinin laflarını çevirdiniz. Bu gözäl bir iş. Sanêrım ki, siircilerä dä meraklandıracez bu sayfacıklarlan. Okuyacam. Okuyacam Puşkinin bir şiirini, angısını çevirdim. Onu pek beenerim, o kısacık, hem dä halizdän var umut bu şiirdä. Yalandırarsa bu yaşamak, sän gücenmä, üfkelenmä. Sän küsülü gündä uslan, umutlan. Olacek şen gün dä. Gelecek zaman käämildir. Şindiliklär sa kahırlı, hepsicii geçecek hızlı, da brakacek bir iz paalı. Bu Puşkinin. Hem dä bir benim dä okuyacam. Buyurunuz. Ana dilim için geler bizim yortumuz, ana dili yortusu. İsteerim sölemää, ani bu kiyat, bir şey dediim olacek kendimi. Çıkmayacek, eer bän sevmeydim benim ana dilimi. Bana o paalı. Hem isteerim o yaşasın. Ya bak, ne zenginnik bizä verilmiş. Ya bak, ne sevda ana dilä koyulmuş. Lafların çıkar içindän nicä bir soluk, şenniklän dolêr dolay, kolay geler herbir zorluk. Sän ondan ayırılma, yırtık kaloş gibi onu sıbıtma. Ana dilim şavk eder içimdä, bulamêêrım sebebi fikirimnän, nesoy var nicä bölä zenginnii kaybetmää. Bän çok sıra uzaa gittim, ama dilimdän hiç atılmadım. Şindi isteerim sölemää, onu lääzım sevgiylän beklemää. Gerçektän ölä. Nasıl da siz sevgiylän beklediniz bu büük momenti, bu önemli momenti, angısı şindi bu günnerdä sizinnän bölä duygular, kendi yaratmalarını var nasıl göräsin kendi toplumcunda, var nasıl onunnan paylaşasın, var nasıl veräsin dostlarına bu kiyatçıı, kim yardımcı taa oldu, deyni kiyatçık çıksın, bu kiyat çıksın üzä. Çünkü bekim dä çok var talantlı insan, angıları yazêrlar, ama toplêêrlar defterlerdä ya da bir tarafta evdä toplêêrlar kendi şiirlerini, bu cümlä-cümlä kendi yaratmalarını, sizin oldu kolayınız tipardan çıkarmaa. Dooru söleersiniz. Bän mutluyum, ani çıktı tipardan bu kiyat. Hem var yardımcılar, sevinerim, ani redaktorluk yaptı bana Todur Marinoglu. Biz onunnan oturduk karşı-karşıya da o herbir sıracıı geçirdi gözündän, verdi nasaat, nicä taa ii yapsın, yapmaa. Bän kayıl oldum, neredä kayıl oldum, neredä kayıl olmadım. Sora korektorluk yardım etti benim bir dostum Marina Aleyçu. Sora hep bir dostum yaptı kapaanı, Yuliana Bas. Biz onunnan bilä üürendik resim okulunda. Baaşış gibi yaptı bana kapak. Saa olsun çok. Hem dä hepsi hazırdı. Ama hep çıkmardı üzä. Bilmärdim, ne yapmaa, ne lääzım. Danıştım Todur Zanetä. Dedim, te bendä var şiirlerimi topladım. Şindi isteerim kapaa yapmaa, ama ötää dooru bilmeerim ne. Da o bana iki afta içindä hızlı-hızlı, bän iki yıl bekledim, o iki afta içindä bana hızlı-hızlı yardım etti da çıktı. Ne gözäl, açan anılmış avtorlar yardımcı olêrlar genç avtorlara, genç şairlerä, yazıcılara. Deyni tebrik ederim, bölä kiyatçıklar olsunnar bizim bibliotekalarımızda hem dä sevindirsinnär bizi. Da, çok saa olun. Gözäl bir resim olmuş. Bu resimdä acaba kendinizi mi görersiniz? Hem dä bölä, ne bu resimdä var, ne bu resim açıklêêr? Bu, bän dä beendim, nicä oldu. Bu bän dä, da, dooru bir kız, ani gider. Ama bu bir karşı kendi umutluuna, kendi gençliinä, kendi sıcaklıına, kendi sevgisinä. Da, hem dä biraz diil üzlän burayı, ama ötää dooru gider. İleri dooru gider. İleri dooru gider. Göstermeer hep, nicä, pek açıklêêr, ama hepsini açıklamêêr. Birazcık saklı. Da, saklı biraz var. Hem dä bu bir can gibi. Bu can, cancaz. Ölä sanki bir utancak kız gibi, nasıl tam gagauzkaların tipi. Da, dooru. Çünkü hem dä dolu çiçek ortalık, ölä gök tä gözäl, ölä bir sarı yol da açık, ani hristiannarın renkleri burada var. Gözäl ölä, sanki bakınca ölä düşünersin, ani bir gözäl uzun ömürä teklif edersin kendi sesleyicilerini, kendi insan, kim alacek bu toplumcu yanına, elinä. Taa bir kerä kutlêêrım seni, Kristina. İsteerim sorayım, ne zamandan başladın yazmaa, kendi ilk şiirlerini tutêrsın mı aklında? Tutêrım aklımda. Bir 11 yaşından bän çekettim yazmaa, ama yazardım rus dilindä, çünkü üürenärdik şkolada. Bän okardım rus dilindä şiirleri, beenärdim dä. Onuştan da rus dilindä dä yazardım. Sora 20 yaşındaykan bän başladım yazmaa gagauzça. Dedim, deneyim bir kerä. Açan denedim, olêr. Hem açan yazardım, bana taa sıcak gelärdi canıma kendi ana dilimdä yazmaa. Taa meraklı da, nasıl söyleyim, bölä. Kim o zaman yardımcı olardı sana bu yolda? Kim üüredärdi be, kim dayardı, kim okuyardı senin ilk şiirlerini, hem dä ölä bekim redaktor olarak ya da ölä, ani dost olarak? İsteerim sölemää, ani çok kişi, hepsini tutêrım aklımda. İlkin bän hiç kimseyä göstermärdim. O benimdi şiirlerim, hiç kimseyä yakışmardı okusun onnarı. Ama... Sakınardın mı, sora da ölä kendi canını dökärdin o yapraklara? Da, dökärdim canımı, ama aslında da bilmärdim, ani var nicä paylaşmaa hem neredä. Sora çıktı, bana teklif ettilär, tutêrım aklımda, Viktor Kopuşu teklif etti sayt için vermää, ne var bendä, beki var ne yazılı, bän deerim, bendä var. Da verdim. Sora tutêrım aklımda, bän Feysbukta taa yoktum, Güllü Karanfil yazmıştı o publikaţiyanın altısında, ani bravo, bu islää olacek. O da beni biraz kanatlandırdı. O da bir üüsek bir nota. Da, da, da. Söledilär bana, benim için islää. Sora, açan lääzımdı neandasa tiparlansınnar, bän gösterärdim anama. Mama, ya bak, te bu şiirlerä nicä. Sora taa çok, taa atent bakardım benim şiirlerimä, nicä bän yazêrım onnarı, diil sade kendim için yazêrım. Umutlanardım o genç kızçaaz, angısı yazardı ilk şiirleri, angısı yazardı kendi duygularını, saklardı bekim bir tarafına onnarı, bölä paylaşardı kendi duygularınnan kendi şiirlerindä. Umutlanardım o kızçaaz, o zaman düşünärdim, ani te bölä bir gözäl kiyatçık, bölä bir toplumcuk çıkacek çok yıl sora. Bana bu gelärdi bir düş gibi. Bana açan hep burada studiyada geldiydim da sorduydu Alöna, ne zaman çıkacek? Bana bu bir düş gibi. Acaba lääzım çıksın mı? Ama te... Lääzım, toplanmışkana lääzım çıksınnar da üzä, ani diil sade sän okuyasın, ani uşaklar da okusunnar, biz dä okuyalım da görelim. Da, bu bir aslında bir baaşış bana da, ani çıksın benim kiyadım, bu pek önemli bir iş. Pek sevinerim hem hepsinä şükür ederim, kim yardım etti laflan, kim destekledi. Umutlanêrım, ani diil sade bendä, başkasında da çıkacek. Bilersiniz, geldi aklıma, İosif Brodskiy deerdi, ani poeziya yok nasıl üürenmää. O ya var, ya da yok. Siz nasıl, ne deyeceniz buna deyni? Dooru. Bän şindi alınêrım kimisä üüretmää. Te yaz bölä. Ve yok nicä. Onun duyguları. Nicä o duygularını laflarlan söleyecek, o onun istedii, onun canından çıkêr. Hem dä bän dä isteerim sölemää, ani bän dä okudum, bilmeerim kimin lafları, poeziya, o bir laflarlan bir resim, a resimcilik bir kartina deyelim, o lafsız bir poeziya. Onuştan vardı aklımda koymaa resim dä bu içinä, toplumun içinä. Ama sora düşündük koymamaa, zerä kendi şiirleri lääzım okumaa da kendisi, herbir insan kendisi düşünecek dä görecek kendisi nesä. Ama hep o kadar, sanêrım ki, ölä üüredicilerin vardı. Ani okarkana başka anılmış şiirlerin yaratmalarını, onnar da hep o kadar üüredici olarak sana deyni. Kimdi onnar senin yaratma yolunda? Aha, bän pek beenerim bizim Karaçobanın şiirlerini. Elbetki. Hem söleyim, ani bän onnarı okudum taa çok rus dilindä, zerä bizdä evdä vardı "Азбука открытий" kiyatçık. Hep çevirmelär rus dilinä. Bän onu taa çok rusça, Karaçobanı taa çok rusça okudum. Hem bana pek yakın gelärdilär. Kısadan ne istärdi sölemää, annardım, hem tatlı canıma. Hem isteerim sölemää dä, ani bän duudum Beşalmada, hem biz yakın-yakın yaşardık. Biz komşuyduk. Ne kadar bereketli bu bizim gözäl küüyümüz, bu Beşalma küüyü, neredä gerçektän anılmış çok insannar var, yaradıcılık yolları onnarın ölä geniş, şıralı. Siz dä hep bu yoldan gidersiniz. Da. Şükür, şükür Allaha. Gözäl. Bu yakınnarda prezentaţiya bu kiyatça olacek. Kimi teklif ettiniz, kim olacek, ne zaman hem nasıl geçecek? Bu kiyadın prezentaţiyası olacek bu cuma, aprelin 26-sında, saat 11-dä. Teklif ettim, elbetki, dostlarımı, anamı, bobamı, senselerimi, kim benimnän üürener, kim üürendi, hem poetleri dä teklif ettim gelsinnär. Universitettän, yaklaşêr bizim ana dilimizin yortusu. Umutlanêrım, ani hepsindä olacek gelmää, zerä hepsindä var nesoysa, neredäsä ona lääzım şkolada, universitettä yapsınnar birär мероприятие. Gözäl, bu günnerdä bulunêrız. Şindi bu ay kutlêêrız bizim gözäl gözäl yortumuzu, ana dilimizin yortumuzu. Bu da moment çok önemli, ani kär bu büük günä karşı bu kiyat üzä çıktı, ölä bir büük başış gagauzlara. Bekim kendi dä küçürek, ama gerçektän, ani ölä o da bir tohum gagauzların yaratmalarına, Gagauziya deyni, dilimiz taa gözäl olsun, taa gözäl ötsün, dilimizdä gözäl bol-bol uşaklar lafetsinnär. Kristina, çok mutluyum, ani geldiniz bu sabaa vakıdında bizä, ani katıldınız bizä, bizim programamıza. Taa bir kerä kutlêêrım sizi, çok sevindim. Kendinizä acaba hem dä dostlarınıza ne adayacınız, ne söleyeceniz bu büük önemli iştä? Saa olun gözäl, tatlı laflar için canıma deyni. Ne isteerim, dua etmää. Olsun hepsi islää. Kim ne kadar var nicä savaşsın, lafetsin gagauzça. Olsun kolaylıımız, ilerlesin bizim Gagauziya, ilerlesin bizim dilimiz, çıksın taa çok kiyat, taa çok türkü, taa çok programa. Yaşasın bizim dilimiz. Yaşarsa dilimiz, yaşayacek halkımız da. Saa ol, Kristina. Saygılı seyircilär, studiyamıza geldi büün Komrat kasabasında yaşayanı Kristina Koçan. Büün gözäl bir prezentaţiya yaptık şiir toplumuna "Seslä, canım". Dua ederim sizä, bu kiyadın ardına taa da kiyatlar olsunnar. Sanêrım ki, ani sizä ölä olacek taa büük stimul taa da yazmaa çok, taa çok yardımcı da olsun sizdä, da bölä kiyatçıklar taa çok olsun bizdä, Gagauziyada bizä deyni. Çok saa olun. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, musaafirimä geçirerim. Programamız da ilerledi.